Tere, mina olen Kellu ja tere tulemast minu kanalile, kus ma maitsin igasuguseid toredaid sööke ja jooke. Ja täna on mul tükkene kasemahl. Ma enne kaamera käime panemist suure õhinaga keerasin korgi lahti, aga nagu siit on näha, ma ei ole sellega midagi teinud, see on siia maani asju, mis asju vedelikku täis. Ja täna teen ma siis niimoodi, et ma ei ole seda varem uurinud. Mis siin sees on, millest see koosneb ja nii edasi. Ma ei oska selle kohta mitte midagi öelda. Alustame puhtalt tähelt. Ja nagu ikka kõigepealt sa näed kokkuvõtet sellest maitse elamusest ja hinnangut sellele joogile ning pärast siis juba sellest pikemat arutelu. Tšukene jook, lihtne. Enamasti kõik täiesti kasemahl, 97% natuke, et see suhkud juurde pannud, et see oleks väga sükkane võibolla hapu ja et ta oleks natukene meeldivam. Ta on toodud Valgevenest, sellest on mul väga kahju, sest minu mõelest Eestis on kaasikud väga palju ja oskajaid meiga, kes oskajad seda kasemahle sealt võtta. Aga kes teab, ma kindlasti arvan, et Eesti kasemahle toodud on ka nüüd. Aga siuke tore jook muidu, mina jooksin. 1,39 selle eest, kui ta oleks Eesti maine ja ta oleks Eesti talus kuskil tulnud, ma arvan, et siis ma olen hea meelega. Oleksin selle hinnaga rohkem rahul. Loomulikult enne ma olen ta veidi sinukene kallis. Ja enne kui ma seda ahti keerasin, siis ta tegi midi mutsti mul käel, aga tal ei ole kaasi sees, et on siukene lihtne jook. Ja ta on natuke nagu happu lõhnaga praegu. Nagu, noh, mõnedel inimestel on olnud siukene teeseened kodus või siukse asjad. Et siis siukene sarnane happu lõhna. Okei, aga paneme ta siis klaasi. Täiesti maitseta või tähendab lõhnata, maitseta ma ei tea veel, täiesti lõhnata oudutasi, täiesti värruseta maitsest, lõhna ma sain teada juba, mis on siin hapu ole, aga värruseta, siuke nagu vesi täiesti, et on kõrre siis sõibroone. See maitse on hästi sarnane sellele lõhnale, mis ma tundsin. Ta nagu peal olekski nagu teeseen. Mingi selline, mingi kombucha moodi, mingi asja või ma kaasita. Et ta on nagu huvitav. Ja see hapusus ei sega, et nagu ei löö hambaid plagisem, aga mitte midagi, ta on lihtsalt suuke väike kõrval maitsekene, aga muidu põhimõtteliselt nagu vesi. Aga mind nagu huvitaks nüüd, mis siis päriselt siin sees on. Et nii, mahla otse loodusest on siin kirjas. Värskelt kogutud, külmutamata, kõrge mineraalainete sisaldusega on ju. Ja siis 2,7 grammi suhkrut on 100 ml kohta lisatud, nii et ta maitseks ilmselt natukene paremini. Ja siin ongi 15 kilokalorit, süsivesikuid on mingi 3,5 grammi ja siis suhkrut 0,8, need on nagu need lisad, noh need looduslikud ja siis lisatud suhkrut 2,7 ja need põhimõtteliselt magustatud tükkene veidi hapukas vesi. Ja peaaegu 100% on siin kasemahla. Ja siis on sidrunihapet natuke avandud. Tarbima peab ühe päeva jooksul ära. Siukene. Teate, kus see pärit on? Valgevenest. Nagu meil endal kaski ei oleks nagu Eestis. Lihtsalt nagu mingi Valgevene. Mul ei ole Valgevene vastu midagi. Ma mõtlen, et nagu mis mõttes, mis me kõike hakkame importima. Aga kahju, okei, siis ta nagu tõesti näeb nagu kena tore välja ja mul on hea meel, et see on nagu
suures osas ka see maht jääb 100%, 97%. Natuke kõrgutan. Ehk siis, noh, maitsestatud suhtel looduslik. Taime vedelik. Okei, okay, aga ega siin ka midagi nagu targemat siis ei ole sees, on ju. Et, noh, mis arvate siis asja kohta? Mina nüüd vaataks, mis ka see mahti tähendab üldse. No nii. Nii. Ma tõmbasin nüüd ühe kunagi Postimehe silmunud artikli kasemahla kohta. Et siin on kirjas niimoodi, et kasemahl laustab fosfaat ja karbonaat sooladest moodustunud põiekivisid. See on siis kasulik. Liigeste soolade eemaldumist organismis aitab neerude tegevusele kaasa. Isegi raviks jõuaks seda enne sööki üks klaasides korraga kuni 30 päevas. Selline põnev asi. Ja kui teda on hapendatud, siis ta ergutab neere. Inimesed, kes põevad siis pudaagrat või reumat, see on neile hea, on ju. Et, ja kunagi arvati, et kasemahlane ravi toimes ühendine mahiduse vastu. No võt, seda päris nagu niimoodi ei tea, aga noh, isegi siit tuleb vaikselt nagu välja, et kasemahlal ikkagi siukene mingi head tervistavad omadus on. Ja kui ma nüüd leian veel mõned head artiklid, siis ma panen nüüd siin peale kirjeldusse. Ja minu mõelest apteekides müüakse isegi kase siukestest lehekestest teed, siukest asja. Kaskedel lehekse saunas vihkemas puhkuv. Nii et tundub, et ta siukene miskine hea asi on. Praegu sellisel kujul ilmselt mina jooks teda võibolla näiteks tavalise kraanivee asemel vahepeal natukene. Ja noh, et oleks nagu siukene teissugune maitse, sest ma tean, et osad ilmselt kraanivee või taha, et paneb sidruunid sinna sisse või laimi või noh. See juba niimoodi pooled või sidruun siin on. Aga nii. Palju ta maksab 1,39. On siis see väikene pudel. Noh, ta peaaegu annab suukse smuuti, odavama smuuti mõõdu välja, aga ta on 0,5 liitrit. Nii et, noh, okei, ma ei tea, minu mõelest on see suukse nagu kallis, et kas me siit kodumaalt ei võiks teda toota. Okei, aga paneme siis hinda ka, et kõigepealt siis tervislikkus. Ja nagu me enne lugesime juba ühest vanast Postimehe artiklist, siis kasemahlal on päris palju tervistavaid omadusi. Ma praegust mõtlen natuke, et kui ta pannakse siin suhkurt juurde, siis suhkur tegelikult on bakterite kasvulava. Kui sa oled veidikene haige siin suhkur sees, siis aga õnnelikult selle üle, nii et ma loodan, et see suhkur ei võta ka see mahlane säilomadusi ära. Et, noh, tervislikkuse mõttes, et siin ei ole mitte midagi sees. Peale ka see mahla suhkru, noh, paneme 7, sest ma nagu suhkru poolest natukene muretsen. Üldine tervislikkus, noh, paneme ka 7, sest ma ikkagi suhkru pärast muretsen. Hind, no mulle hind mulle ei meeldi, hinna paneme. Eli. Et ja maitse on tol puhas. Maitse võib ka täiesti nagu 7 olla. Et üldine väärtus, sa saad janu kustutada, külmast peast on ta nagu väga mõnus. Näed, see on hapu jah, aga muidu nagu 0,5 liitrit. Normaalne jook. No, paneme. No tervislik on ta ka. Siin on parem ka 7 tulemid siit. Okei, nüüd arvutame kokku, mis ta pumpideks sai. 6,4. Ei olegi vist nagu paha. On ju. Et huvitav, milline ta siis maitseks, kui tal ei oleks suhkrut, kui ta oleks täitsa ehtne naturaalne kasemahl. Siin muidugi on öeldud, et ta on värskelt nagu kogutud ja külmutamata, aga vaatud sidrunihappe. No võt, no. Selleks, et ta säiliks siis, et siis on pandud sidrunihappet sisse.
kasemahla tegija, mis te arvate süksest asjast, kui see niimoodi villiks, kas ta on pigem nagu jook-jook või tema see on midagi kasulik kui kõelgi ka. Selline siis tuli tänane kasemahla arvustus, see siit puhtalt lehelt teadmata, mis asi see on ja uurimata, mis asi see on. Ma loodan, et sul oli minu tore. Ja kui tahad minna poodi uurima, mis asi see on, siis näiteks Prismast seda saab kindlasti. Ja tead ma just, mis tead proovimist. Kui sa oled selle ära proovinud, anna mulle teada, kuidas sulle kasemahla on siis. Tšau!